Jadi gini dok. Ya, curhat dok. Nah, Oke. kalau orang dewasa ngorok itu menurut saya ya, Ya. itu karena mungkin kecapean itu mungkin normal. Nah kalau pada anak-anak ngorok itu kira-kira normal atau enggak ya dok menurut Pak Dokter? Ya, ya Mas. Orang dewasa ngorok itu juga belum tentu normal sebenarnya Mas. Bisa karena obesitas, Iya. bisa karena punya penyakit asma, bisa punya amandel, itu juga pengaruh Mas. Atau lehernya pendek itu juga bisa. Seperti itu. Karena resiko ngorok sendiri itu juga lumayan mengerikan Mas. Oh, resikonya ya. Ya, resikonya bisa sleep apnea Mas. Jadi tiba-tiba henti nafas Mas. Itu bisa terjadi. Karena pernafasannya tidak Tidak lancar ya, ya, dok. entah itu bisa karena lehernya pendek, bisa juga ada asma, bisa juga ada adenoid atau amandel. Nah, jadi kalau pada anak-anak itu juga resiko-resiko itu bisa terjadi Mas. Sama ya dok ya. Sama, anak-anak itu bisa karena adenoid, ada tonsil yang membesar, bisa karena alergi atau asma, bisa juga karena obesitas. Nah, itu semua hampir sama Mas.